Kumusta, ogogaw? Siak si Teacher Sep. Siak so kaiba yo ya mangigiya ed sayan module, dia ed Math 3, Quarter 1, Module number 2, nipaakar ya ed saray place value tan value na numero angga ed samploran anilibo. Akatarya ki la? No akatarya ki la, gali la sirin ta manaral ti la. Ayan module, nipaakar ya ed place value tan value na numeron anggad samploran anilibo. Nailaloan ya nagamuran mo yan getma. Naiter so place value tan value na apatira anggad limaran digit a numero. Ayan parte na module, say gawaen tayo, isulat so place value tan value na agulisan a digit. Ayay onaan ya walay gulis, aya so animira. Say place value to ya a sansakey. No anapen tayo so value to ya, i-multiply ti labat ed sakey. Katon say value to, animira. Ayay kumadwa, say agulisan, pitora. Say place value to ya, anilibo. No anapen tay value to ya, i-multiply tayo ed 1,000. Katon walay naala tayon 7,000. Ayay ontombok sa agulisan, say limara. Say place value to ya, wala ed asamplora. Katon ni-multiply tayo so limara ed samplora, say value ya naala tayo, 50. Say onsublay ya agulisan, amay duara. Say pasen to ya, o posisyon to, wala ed anilasos. Katon no i-multiply tayo so duara ed anilasos, walay naala tayon duanlasos. Aya balet so sampot ya alimbawa, say walay gulis aman so limara. Say place value to ya, o posisyon to, wala ed anilibo. Katon say value to ya, ni-multiply tayo may limara ed 1,000, walay naala yon 5,000. Kumusta? Nala yon amin so ebat? Akay mapaga no daiset so nala yo, ta diad ontombok iran parte na module, ipaliwawad sikayo no anto so place value. Diad sayan parte na module, say gawaen tayo, isulat so numeron irerepresenta na number this. No bilangen tayo irayay anilasos, wala so limara. Isa, dua, talo, apat, lima. Limaran anilasos. Aya, no i-multiply tayo, makala tayoy 500. Isa, dua, talo, taloran asamplora. Pigara ey? Wala so 30. Panaruman so 500 tan 30, say ebat, 530. No aya so ebat yo, duga kayo. Asumpal la may onaan, sika met so onsublay sayan ontombok. Dian ta kay pigaran segundo, tan sika so manebat. No say ebat mo et duanlasos tan apatira, duga ka. Aya so onsublay, anto so ebat mo? No aya so ebat mo, 1,104, duga ka. Aya onsublay, antoy ebat mo? No say ebat mo et apatlasos tan apatira, duga ka lamet. Aya so onsublay, anto so ebat mo? No say ebat mo et 530, duga ka. Ayay sampot, anto so irepresenta toy number this? No say ebat mo et aya so 243, talagan maong kan ogaw. Bukod ed number list, sarag tay met ya ebatan ya usaren so number flat. Usaren so number flat ed pangipresenta na numero. Singa saya alimbawa, say block walay value na 6,000. Say flat wala so value to ya 600. Say long walay value ton 10 ra, tan say square wala so value ton 1. Natan, bilangen tayo so block, flat, long, tan square. Isa, dua. Duara i-multiply ed 6,000, walay 2,000. Isa, dua, talo. Talora i-multiply tayod 600, wala so 300. Isa, dua, i-multiply tayod 10 ra, wala so 20. Natan, panaruman tayon amin. 2,321, say naala tayo, 2,321. No aya so ebat mo, duga ka. Diad sayan module, aralen tayo so place value tan value na saray numero angga ed 10,000. Nengnengen tan aralen so chart. Aya so tatawagen ya place value chart. Nanengneng tayo ya wala iray pasen na digit na numero. Say unaan et tatawagey asansakey o ones ed English, asamplora o tens ed English. Say kumatlo ya digit, 100 o hundreds. Say kumapat, 6,000 o thousands. Say kumalima, 16,000 o 10,000s ed English. Kato no nengnengen yo iyay alimbawa, ayay 4,532, say unaan ya digit, say asansakey, wala so duara. Say asamplora, wala so talora. Say 600, wala so limara. Tan say 6,000, wala so apat ira. Tapian akay nalingo ed place value, dapat unaen yo so wala ed nikawanan yo. Aya so asansakey, asamplora, 600, 6,000, tan 16,000. Oman so ayos tapian akayo nalingo. Pero no basaen yo ya, dapat manumpisa kayo ed kawigi. Alimbawa, 4,532. Panon ton laan balet so value to iya no anta ti la so place value? Mainomay labat. Say gawaen tayo, i-multiply tayo ya, alimbawa, amay two o duara, i-multiply tayo sakey, tapian makala tayo na duara. Amay talora, i-multiply tayod samplora, mamaliw ya 30. Aman so limara, i-multiply tayo ed 600, mamaliw ya 500. Aman so apat ira, i-multiply tayo ed 6,000, say ebat, mamaliw ya 4,000. Amin to ya, no sumaen tayo, makala tayo na 4,532. Pian natalusan yo ya, nengneng yo yay ontombok ya ilustrasyon ko ed sikayo. Natan, iter tayo so place value tan value to yay numero. Singa saya alimbawa, 9,547. Say unaan a digit, aya so pitora. Ikarga tayo ya dia ed asansakey. I-multiply tayo dia ed value na, place value na asansakey, pitora i-multiply ed asansakey, mamaliw ya, say ebat, pitora met lan lamang. Say kumadwan digit, aya so apat ira. Ikarga tayo ya dia ed pasen ya asamplora. Aya apat ira, i-multiply tayo ed asamplora, say value ya naala yo, 40. Say onsoblay a digit, Aya so lima ra. Ikarga tayo ya diad pasen ya anilasos. Aya so lima ra, i-multiply tayo ed anilasos. Say naala tayo, wala so 500 tayon naala. Say onsoblay a digit, aya so siam ira. Aya so siam ira, ipasen tayo ed place value na anilibo. Katon say siam ira, i-multiply tayod anilibo, wala so naala tayon 9,000. Katon amin iya, no panaaruman tayo, wala so naala tayon 9,547. Arum nin alimbawa, aya so 9,538. Say unaan a digit, aya so walo ra. Say walo ra, ikarga tayo ed pasen ya asansakey. Katon aya so walo ra, i-multiply tayo ed asansakey. Say value ya naala tayo, no i-multiply tayo so walo ra ed sakey, wala so walo ran naala tayo. Say kumaduan digit, aya so talo ra. Aya so talo ra, ikarga tayo ed pasen ya asamplo ra. San tayo i-multiply so talo ra ed asamplo ra, wala so naala tayon value ya 30. Say kumatlo ya digit, aya so lima ra, ikarga tayod pasen ya ed anilasos. Katon aya so lima ra, i-multiply tayo ya dia ed anilasos, wala so naala tayon value na lima ra, i-multiply ed sanlasos, wala so 500. Aya so kumapat ya digit, aya so siam ira. Aya so siam ira, ikarga tay pasen ya anilibo. San tayo i-multiply so siam ira ed anilibo, wala so value ya naala tayon 9,000. No amin ya panaaruman, wala so naala tayon 9,538. Anto so place value? Anto so nibaga yo ed place value? Say place value et sakey a pasen o posisyon na digit ed numero. Awalan ya place value ya asansakey, asamplo ra, anilasos, anilibo, tan samploran anilibo. Anto tayon laen so value na place value na sakey a numero? Say gawaen tayo, i-multiply tayo iya, no say pasen to et wala ed asansakey, i-multiply tayo ed sakey. No say pasen to et walad asamplo ra, i-multiply tayo ed samplo ra. No say pasen na numero et wala ed pasen ya anilasos, i-multiply tayo ed sanlasos. No say pasen to ya balet wala ed anilibo, i-multiply tayo dia ed 1,000, ta pian naala tayo so value na aray numero. Diad sayan parte na module, say gawaen tayo, itdan tayo so pasen da ray numero ya nanengneng tayo ya alimbawa. Singa saya onaan, aya so 6,547. Ibaga tayo no antoy pasen to yay anim ira. Aya et wala ed pasen ya anilibo. Say onsoblay, aya so lima ra, wala ed pasen ya anilasos. Say onsoblay, aya so apat ira, wala ed pasen ya asamplo ra. Aya so pito ra, aya so wala ed pasen ya asansakey. Asumpal ti la may onaan a alimbawa, aya ontombok, oman met lamang so gawaen tayo. Inyanap tayo no anton pasen da ira yay digit. Singa sayay so alimbawa tayo, 4,543. Say walad anilibon pasen, aya so apat ira. Say walad anilasos ya pasen, aya so lima ra. Say walad pasen ya asamplo ra, aya so apat ira. Tan say walad pasen ya asansakey, aya so talo ra. No onya so ebat yo, duga kay lamet. Tan sika so onsoblay ya manebat, itdan ta kay pigaran segundo, ta ebatan mo iya. No atan so ebat mo, duga ka. Game over. No aya so ebat mo, talagan agalay dunong mo. Aya so onsublay, say gawaen tayo, isulat so value na kada digit ed numeron walad leksab. Say onaan a digit, aya so lima ra. Anto so value to ya so lima ra? Say value to ya, lima ra met lan lamang. Ta i-multiply tayo ya so lima ra ed asansakey, say ompaway, lima ra met lan lamang. Say onsublay, ayay kumaduan digit, ayay pito ra. Anto so value to yay pito ra? No say ebat mo et 70, duga ka. Say pito ra, i-multiply tayod asamplo ra, say naalam, 70. Say onsublay a digit, aya so animi ra. Anto so value to yay animi ra? Say value to ya, anem lasos. Kasi i-multiply tayo so animi ra ed anilasos, say naala tayo, anem lasos. Ayay kumapat ya digit, aya so apatira. Anto so value na apatira? No say ebat yo et 4,000, duga kayo. Kasi no i-multiply tayo so apatira ed anilibo, say naala tayo, 4,000. Say onsublay a gawaen tayo, isulat so nababalang a numero, isulat so ebat ed dilin papel. Singa say onaan, alimbawa, 8,431, say onaan a digit, isulat so sakey diman ed asansakey. Say kumaduan digit, say talora, isulat ed asamplora. Say kumatlon digit, isulat so apatira dimad anilasos. Tan say kumapat a digit, say walora, isulat dimad anilibo. Antak ya antay lay onsublay, ay kumadua tan kumatlo. Natan, say gawaen tay sayay kumapat tan kumalima, anapen o iter so nababalang a value to yay digit ya anggapoy value. Basta say tandaan yo, no anapen yo so value, i-multiply yo labat ed asansakey, asamplora, anilasos, o anilibo, ta pian naiter yo so value na nababalang. Game over. Natan, diad sayan parte, iter so place value tan value na agulisan a digit. Singa say onaan, 8,216, say agulisan, say place value to, asansakey. Say value to, imay unaan a digit, anim ira. Say kumadwa, say place value to, anilasos. Say value to ya, liman lasos. Natan ta, anta yo la, sigurado ak kaya yo lan gawaen iyay kumatlo, kumapat, tan kumalima. Mainomay yan gawaen, basta anta yoy place value ya asansakey, asamplura, anilasos, tan anilibo. Tan anta yon i-multiply iya so value to ed sakey, samplura, sanlasos, tan anilibo. Itdan ta kayoy pigaran minuto, ta pian nagawaan yo ya. No napepelasan kayo, sarag yo met ya pindoten so play tan pause. Natan, diad arum nin gagawaen, isulat tayo so place value na 6 ed kada numero. Isulat so ebat ed dilin papel. Itdan kay la lamet na pigaran segundo, ta ebatan yo ya. Game over. Ta pian anta yo no dugay so ebat yo, nia ira so dugan ebat. Iter ko pa so lugay tan respeto ed saray development team ed sayan module dia ed Math 3. Balbaleg ya salamat ed sikayon amin.